School a amasapen ni a ahung in ahile, hiche a chu aven ahile anaopa a imut chu amun hi, ama jong a result hoilou chu ahet jeh chun alunghang in che in akol in akai in aga su ding in ahile, hiche a chun student ho jouse jong alungdong e, ajeh chu ama hi a school uva dinga agunda pen hi, teacher hon jong akichat pen ahi. Hiche a chun pasal pan jong amit ahah in aga ven ahile, a unu ahi ahet phat chun ama jong kiphalam tah in ache in, hiti chun a unu touna ding chu aga suhtheng peh in ahi. Hiche a chun a school uva chun numei mi khat jong ahung in, hiche a chun aman aven ahile, hiche numei nu chun hiche a numei khat nu bou chu ave ave uvin ahile, ama jong alung ahang in, ama jong mi phamo tah ahi jeh chun ama jong ache in, hiti chun hiche numei nu chu atouna a pat in aga nodoh in ahile, numei nu chun ahin ve thim be in ahile, ama jong hiche a chun akiphalam in ahung kile in, hiti chun mun dang touna dang dang ho chu ahung kivet le le in, ama jong mun dang khat in ahung touvin ahi. Lunch time a chun mi khat ahung in, hiti chun numei nu koma chun alungsetna thu ahung seigon ahile, numei nu chun ajada e. Hiche a chun anaopa ahung in, ahung nodoh in, lai hi kei seat hi ahung tin ahile, khatpa in hoilai hi namin kijih ham atin ahi. Hiche a chun a unu jong chun akinahset hon ding ahet phat chun ama in jong anaopa chu akou phei in, mun dang khat na table chom khat na aga toupi in ahile, hiche a chun hiche mi phalou pa chu ahung kit in, hiche pa chun ama hi mi gunda tah ahi bouve, ipi dinga ama kom bou nangai ham tin ahung seipeh in ahi. Hiche a hitia mi phalou pan ahung sei chu numei nu in anuisat bep in ahi. Chule alangkhat na mi phalou nu jong chu hiche ho chu aven ahile alung ahang in, ama jong principal pa kom in ache in asei, hiche nu khu first a hung ngei ngei le na natohna hi nadalhah ding ahi atipeh e. Aman jong anu apa akichat jeh chun aman jong hiche numei nu thusei chu anoppi in, aman jong exam ahi phat in hiche numei nu chu question paper ahah tah tah apen ahi. Hiche numei nu chun question paper ho chu aven ahile alung adong in ahi. Hinla ama chun ilou thei in, aman jong hiche ho chu answer ho chu aman jong ajih in ahi. Exam kichai phat in mi phamo nu jong aloi ho toh ahung in, hiti chun numei nu koma chun, tua pat na hilai school hi nadalhah ding ahitai ati. Hitia athu asei pet tah chun numei nun anuisat in ahile, langkhat langa chun anaopan jong anuisat in ahi. Hiche a chun principal pa ahung in, hiche a chun principal pa in asei e, hiche nu hin 100 lah a 100 ala e atin ahile, hiche a chun mi phamo nu jong chun sei ding helou hile chun aman jong alunghan man a chun a paper ho chu aven ahile adih phat na chun aman jong asei e, hiche nu hin cheating abol ahi atin ahile, hiche a chun numei nu in asei in, ken iti cheating kabol ham, question paper jong chu hilai a ho hilou ahi e ati. Hiche phat chun principal pa in jong hiche nu thusei chu angai in ahile, ama themmo ahi jeh chun principal pan jong imacha asei tapon ahi. Hiche a chun mi phamo nu in jong numei nu themmo na ding chu ahol le ahet lou phat chun ama in jong school a nodoh thei sahna chun hiche gunda pa toh nangni akingai nahi atin, aman jong lim ho ahin ladoh in principal pa koma nodoh ding in asei in ahile, amani ucha jong achuti nuijat jeng hon in ahi. Hiche a chun numei nu in jong thutah chu seipeh lou hel in a im e, ajeh chu mi phamo nu hin ipi lunggel anei ham ti hi aman jong ahet nom in ahi. Hiche a chun akihoulim uvin ahile aman jong hiche a mi phalou nu in ama school a pat na anodoh nom hilou va ahile a transfer nom chu aman jong ahin kihet tan ahi. Hiche phat chun ama jong alung ahang behseh in hiti chun ading doh in ahi. Hiche numei nu chu khatvei abeng in ahi. Hiche a chun numei nu jong alung adong jah jeng in ahi. Principal pa masanga eibe atin ahi. Hiche a chun ama jong alung ahang in principal pa koma chun ama hi nodoh in, namasang tah a student khat mama abe ahi atin ahin ahile. Hiche a chun numei nu chun imacha seilou hel in aum in aman jong anaopa chu akoi in asei e. Chule abana hi numei nu in ipi asei em ti hi nahet nom ahile channel hi like, share, subscribe nabol ding in hung kitem uvin ahi.